reptiles como la lagartija serrana. Sus abundantes poblaciones permiten la supervivencia de depredadores como la víbora hocicuda. En estas zonas, los árboles tienen menos posibilidades de crecer y son sustituidos por grandes extensiones de matorral que forman uno de los paisajes más representativos de las alturas de Gredos. Este es el dominio de las leguminosas, arbustos de mediana altura que han alcanzado aquí una gran diversidad de formas. Es posible encontrar desde escobas blancas hasta retamas de grandes flores amarillas, pasando por los híbridos que se establecen entre ellas. Pero sin duda, el arbusto más emblemático de estas zonas es el piorno serrano. Su espectacular floración, que tiene lugar a finales de la primavera, cubre el paisaje con una densa capa de color amarillo que contrasta con el gris de la desnuda roca que se eleva sobre él y el verde intenso de los prados y pastizales de altura. Es en estas grandes manchas de piorno mezclado con cambrión, otro arbusto característico de Gredos, donde establece sus territorios el pechiazul. Esta pequeña ave insectívora es uno de los habitantes más característicos del Piornal, donde elige posaderos que visita con mucha frecuencia y desde los que emite sus sonoros cantos. Con él, compartiendo el mismo hábitat, aparecen otras aves, como el acentor común. Pero el Piornal no lo ocupa todo. En las zonas en las que se abre, cosa que sucede por ejemplo en las inmediaciones de los cursos de agua, permite el crecimiento de otro tipo de plantas que adquieren una floración espectacular. Es el caso de la genciana amarilla, planta escasa, pero que debido a su gran porte y vistosidad, resulta difícil que pase inadvertida. Es precisamente cerca de los ríos y arroyos donde se puede contemplar al lagarto verdinegro. Este singular reptil, cuya piel imita a la perfección el diseño de los líquenes que cubren las rocas en las que se refugia, tiene en este parque algunas de las poblaciones más sureñas de la península ibérica. En estos espacios abiertos aparecen también prados y pastizales dominados por pequeñas gramíneas. Son los prados de diente, así llamados porque sirven como lugar de alimentación del ganado. Una de las plantas más abundantes y características de estos prados es el cerbuno, gramínea que da nombre a un tipo de prado característico de Gredos, el cerbunal. Entre sus tallos, que cubren grandes extensiones, luchan por hacerse un sitio un buen número de narcisos y azafranes que salpican con su color el verde del prado, poco después de que la nieve deje el suelo al descubierto. Los gallaritos, con sus pequeñas flores de color azul pálido y el atractivo jacinto de los bosques, comparten aquí el terreno con algunos delicados endemismos, entre los que se encuentra el pequeño clavel de Gredos. Las zonas más húmedas de estos prados reciben el nombre de trampales. Pantanosas y ricas en turba, son verdaderas reservas de agua y biodiversidad, y uno de los ecosistemas más frágiles de Gredos. En ellos es posible descubrir una de las pocas especies de plantas carnívoras de la península ibérica, el rocío del sol o atrapamoscas. Sus hojas glandulares actúan como trampas para los pequeños insectos que quedan atrapados en las gotitas de sustancia viscosa que las impregnan, pese a los esfuerzos que hacen por liberarse de ellas. A medida que se incrementa la altitud, Gredos se convierte en una auténtica isla montañosa. Es por encima de estos prados, en las inmediaciones de las altas cumbres rocosas, donde se muestra el enorme interés de esta sierra como lugar de refugio. Son muchas las especies, tanto animales como vegetales, que han encontrado aquí el lugar idóneo en el que asentarse y crecer. Las pequeñas lagunas y arroyos que se nutren de las aguas del deshielo se ven cubiertas por enormes cantidades de plantas acuáticas que casi esconden completamente la superficie y que, además de proporcionar gran cantidad de alimento a aves como la lavandera boyera, son el refugio de una nutrida comunidad de anfibios.
Una especie común en estos arroyos es la rana ibérica o patilarga, endemismo del noroeste de la península ibérica, cuyas poblaciones en esta sierra están situadas próximas al límite sur de su distribución. Más abundante, sin embargo, es la rana verde, que puebla en gran número las lagunas y charcas que se abren en los prados, donde se alimenta de los numerosos invertebrados que en ellas viven. Por su parte, los sapos corredores aprovechan perfectamente estas aguas para depositar sus huevos, de manera que con la eclosión, toda la charca se llena de infinidad de pequeños renacuajos de color negro que pululan entre las plantas sumergidas. Pero además de todos estos anfibios, presentes también en otras zonas de la península, Gredos posee dos subespecies propias, dos subespecies que no existen en ningún otro sitio. Son el sapo de Gredos y la salamandra del Almanzor. Ambos habitan preferentemente en las lagunas de las zonas más elevadas, entre ellas la Laguna Grande de Gredos, aunque al primero es posible encontrarlo también en algunas gargantas frías, donde deambula entre las grandes rocas redondeadas por el efecto erosivo del agua. La salamandra, por el contrario, casi nunca abandona las lagunas más elevadas. Allí, bajo el agua, se puede descubrir la llamativa coloración aposemática o advertidora, que solo desarrolla cuando ya ha terminado su período larvario. Por encima de estas zonas húmedas y de los prados montanos que las rodean, se elevan ya las grandes paredes graníticas de Gredos, las zonas más inhóspitas y elevadas de la sierra. La roca se muestra aquí prácticamente desnuda, pero aún así, existen especies que han sido capaces de aprovechar estos duros ambientes para crecer. Esto tiene una ventaja, ya que elimina la competencia. Sin embargo, también obliga a desarrollar unas adaptaciones muy especiales. En las grandes y húmedas grietas es posible descubrir a la flor del viento, que sin embargo es también capaz de crecer abundantemente en el interior de los pinares de las zonas más bajas. Pero los auténticos organismos que dan a Gredos la categoría de isla, del lugar en el que no solo se refugian muchas especies, sino donde también se crean especies nuevas, son los endemismos, especies exclusivas de estas zonas. Y es en las paredes rocosas de estos circos y canchales donde se concentran los más interesantes. Aquí, y solo aquí, es posible ver las cabezuelas amarillas de la manzanilla de Gredos, las pequeñas flores verdosas de la consuelda del Almanzor o las azules de la armeria de roca, planta que aprovecha las fisuras de la roca, por pequeñas que sean, para crecer. Junto a ellas, compartiendo en ocasiones las mismas repisas, crece también la boca de dragón de Gredos. Esta planta de grandes flores blancas destaca enormemente sobre el gris generalizado de los paredones graníticos y constituye una de las mayores joyas botánicas de la sierra. Son esas zonas de roca casi desnuda, únicamente cubierta en ocasiones por la gran variedad de colores y formas de los resistentes líquenes, las que conforman los dominios del animal más representativo del parque regional: la cabra montés. Los grandes machos de cabra, que a veces se reúnen en rebaños de varios ejemplares, constituyen la imagen más conocida de Gredos. Fue la presencia de este gran mamífero y su elevada consideración como especie cinegética el detonante para que, ya en el año 1905, se iniciaran las labores de protección de estos territorios. Y ha sido gracias a esa prolongada labor de protección por lo que la Sierra de Gredos, con más de 200 especies de vertebrados y 1.600 de plantas, se mantiene como un enclave de envidiable biodiversidad. Un entorno excepcional, un magnífico lugar de refugio y frontera.